Pamirsa, panyarengan krama dahat kabuatang antuk nambakin panglimbakang TBC utawi tuberkulosis, kaptiang krama mangda digelis nguningayang yening ngamanggihin angga utawi keluarga sane keni pinyungkan TBC. Manut Sekretaris Perkumpulan Pemberantasan Tuberkulosis Indonesia PPTI Wilayah Bali, Dokter Made Swarnawa, sampun naenin ngamanggihin angga antuk pinyungkan tuberkulosis, nyabran warsa manut asil survei Kementerian Kesehatan sane kakantenang sayan nincap. Sakadi ring warsa 2018, kapanggihin 3.000 prakara miwah katarkayang 13.000 angga sane keni pinyungkan TBC ring Bali. Punika mawinan dane mapangarsa krama mangda nyarengin saha mautsaha antuk nambakin pinyungkan TBC, malarapan antuk nguningayang yening ngamanggihin angga sane keni pinyungkan TBC majeng petugas kesehatan. Uratian saking keluarga taler dahat kabuatang antuk nyelehin ring pamargin penambahan TBC. Kesehatan terdekat. Anggota keluarga diharapkan ikut mengawasi proses pengobatan pasien hingga benar-benar sembuh. Kan diobati, Pak, ya. Diobati itu berarti ini dengan pengobatan yang teratur supaya dia sembuh. Nah, siapa yang mengawasi di rumahnya ini? Kan masalahnya itu, Pak. Jadinya PPTI lah membantu, nah, dengan kerjasama dengan puskesmas. Nah, di puskesmas ada petugas juga TBC, petugas TB namanya, petugas TBC. Nah, tapi wilayahnya kan luas sekali puskesmas itu, bisa berapa banjar, berapa desa. Nah, inilah perlu bantuan dari Tiosan punika manut dokter spesialis penyakit dalam RSUP Sanglah, Dokter Made Bagiada, penyakit TBC kabaos nenten pinyungkan turunan, nanging pinaka pinyungkan menular olih Mycobacterium tuberculosis. Pinaka cirin pinyungkan puniki, luire batuk langkungan 2 wuku, panes, kirangnyane napsu makan saha berat badan sayan ngreredang. Kakantenang wantah 90% angga sane prasida katambain, malarapan antuk rajeg nginum obat salami 6 kantos 9 sasih. Yening nenten sida rajeg kalaksanayang, pacang ngawinang resistensi obat. Teratur, penyakit TBC tidak akan sembuh, bahkan bisa menimbulkan resistensi obat. Dia supaya bisa berobat sampai sembuh. Biasanya kan sering itu pasien itu di tengah jalan karena dia sudah merasa sehat, padahal pengobatannya belum selesai, nah itu dia berhenti. Karena sudah sehat misalnya, "Oh, saya sudah minum obat 2 bulan, berat badan saya sudah naik 5 kilo, nafsu makan saya sudah ini, saya sudah bisa lari, sudah bisa bekerja yang lebih berat daripada biasanya." Karena biasanya dia, pasien-pasien itu rawan untuk berhenti minum obat. Situ fase kritisnya untuk pasien. Karena kalau tidak ada yang membimbing, tidak ada yang mengawasi, tidak ada yang mengingatkan untuk melanjutkan pengobatnya, sering pasien itu berhenti. Kawewehin pasien penyakit mangda kapertenin becik antuk nambakin penularan kuman penyakit majeng angga keluarga sane tiosan. Malarapan antuk slogan, "Tos, temukan obat sampai sembuh," sane taler kasokong antuk nelebang pola hidup bersih miwah sehat, majanten sida nees pinyungkan TBC inucap. Ekayana, Bali TV.